Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Petit oiseau. Papa, le petit oiseau dehors, il a faim et il a froid avec ses pattes dans la neige. Il lui faudrait une petite maison avec de quoi manger. Une maison pour les oiseaux? Je crois qu'il y en a une au grenier. Oh, papa, va la chercher s'il te plaît. Moi, je vais préparer les miettes de pain. Une fois repeinte, elle sera toute neuve, ma petite maison à oiseaux. Sois patient, petit oiseau. Je peins le toit de la maison. J'ai presque fini. Voilà. Donne-moi ta maison, Trotro. Je vais la mettre là. Ouh, les oiseaux! Le restaurant des oiseaux est ouvert! Trop trop, j'ai fini! Vite, papa! On va mettre les miettes dans la maison! Ah! À présent, si tu veux que les oiseaux viennent, on va se cacher, Trotro. Pourquoi ils ne viennent pas? Ah, en voilà! Mais ils se disputent, les vilains! Arrêtez, ce n'est pas bien! Il ne faut pas vous disputer, sinon je ne mettrai plus de miettes. Revenez! Voilà, ils sont bien sages maintenant, ils ont compris. Ils n'auront plus jamais faim. Moi, je suis Trotro, l'ami des oiseaux. Et le prince embrassa la princesse. L'histoire est finie, Trotro. C'est l'heure de dormir maintenant. Reste encore un peu avec moi, papa, s'il te plaît. Qu'est-ce qu'il y a, Trotro? Tu n'es pas bien dans ton lit? Si. Mais je n'aime pas être tout seul dedans. Tu n'es pas tout seul. Mouah. Nounours dort avec toi. Mais j'ai un peu peur, moi. Nounours, ça ne suffit pas. Maman a les pieds tout chauds et papa ronfle tout le temps. Ici, on est vraiment bien. Oh, notre Trotro exagère. En plus, il prend toute la place. Oh non, le revoilà. On ne va jamais arriver à dormir. Trotro est grand maintenant. Il doit comprendre qu'il doit dormir dans son lit.
Papa? Maman? Où êtes-vous? Oh! Mais c'est pas votre lit! C'est fou ce que nous avons bien dormi. Sortez de là tous les deux. Oh. Alors, le loup repartit dans la neige. Et voilà, l'histoire est finie, Trotro. C'est l'heure de dormir maintenant. Alors pourquoi tu restes là? Tu ne vas pas encore me prendre mon lit cette nuit, j'espère. Bonne nuit, Trotro. Surveille bien ton lit. Bonne nuit, papa. Oh, mais c'est Nana là-bas. Salut, Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça, ya, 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 ya! Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa, il sait lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa! Papa! Oui, mon Trotro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invitée à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, Trotro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Waouh! Waouh! C'est bien, Trotro, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci, papa. Où cours-tu comme ça, mon Trotro? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, Trotro, mais tu sais danser? Non, enfin, si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, Trotro, c'est facile. Tu tapes et tu tournes. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh, yo. Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, Trotro. Va vite inviter Nana. Merci, maman. À tout à l'heure. Nana. Salut, Trotro. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord, Trotro. Danser, je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois, ça sera encore mieux. Mais Trotro, qu'est-ce que tu fais? Oh, ah. Tu es vraiment très rigolo, Trotro. La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. Bonjour, monsieur le facteur. C'est un paquet pour Trotro. Un paquet pour moi? Vite, donne, maman! Ça vient de mamie. Je me demande ce que c'est. Cerf-volant, j'en voulais un justement. Mamie est très forte, elle a deviné. Allez, vole, petit cerf-volant. Eh bien, pourquoi tu ne voles pas? Papa, mon cerf-volant, il ne veut pas voler. Tu as essayé de le lancer face au vent? Parce qu'il faut du vent pour faire voler un cerf-volant. Mais oui, c'est indispensable. Bien, je vais te montrer.
Vas-y, cours, Trot-Trot, cours. Tire sur la ficelle. Oh. Oui. Oui, mon cerf-volant. Si tu tires un peu, il s'agite. Mais si tu vois qu'il va retomber, tu cours pour le faire rester en l'air. Tu as compris? Vite, cours. Et surtout, ne lâche pas la ficelle. Par ici et par là. Oh, Trot-Trot, tu as un beau cerf-volant. Oui, tu as vu? C'est mamie qui me l'a envoyé. Oh, il est tombé. Ça n'est pas grave. Tiens, Lily, tu cours face au vent. Et quand je te le dis, tu le lâches. Cours, Lily. Lâche-le. Oh. Oui, oui. Bravo, le petit cerf-volant. Oh. Oh. C'est trop. Je vais chercher papa. Vite, vite, papa. Hein? Bravo, papa. Bravo, papa. Merci, papa. Tu m'aides à le faire voler? Il n'y a plus de vent, Trot-Trot. En attendant, rentre jouer à la maison avec Lily. Oui, ne quitte pas. Je te passe Trot-Trot. Tiens, Trot-Trot, c'est mamie pour toi. Allô, mamie? Merci pour mon cerf-volant, il est très beau. Mais la prochaine fois, tu peux me l'envoyer avec un peu plus de vent? Vroom, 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 vroom. Allez, nounours, maintenant. On fait un tour de voiture. Vroom, vroom. Oups. Vroom. Dis-moi, Trot-Trot, tu pourrais peut-être penser à ranger tes affaires. Ah, mais c'est que je ne peux pas ranger. Ah bon? Et pourquoi? Parce que je suis trop petit. Je suis un bébé. Vraiment? Moi, je te trouve bien grand pour un bébé. Pour être un vrai bébé... Non, je dois trouver... Ah, un biberon de bébé. Ah, une tétine de bébé. Un doudou de bébé. Pour être un vrai bébé, il me manque encore une chose. Un is-o-is. Et c'est une poussette de bébé. Oh. Le problème avec les poussettes, c'est qu'on n'a pas le droit de les faire rentrer au cinéma. Au cinéma? Oh, mais tu as raison, quel dommage! Quand je pense qu'on voulait aller voir ce film de cow-boy tous ensemble. Un film de cow-boy? Ce n'est pas très grave. À la place, on ira au bac à sable. Oui, oui, le bac à sable, c'est mieux pour les bébés. Eh bien, mais qu'est-ce que tu fais, Trot-Trot? Tu ne vois pas comme j'ai grandi? Regarde, tu as vu? Je suis un grand. Je ne suis plus un bébé. Je suis Trot-Trot, le plus grand cow-boy de l'Ouest. Oh.
pauvre nounours, j'ai tout renversé. Oh, nounours, tu as besoin de te laver. On a tous les deux besoin de se laver. D'abord moi. Et voilà, c'est fini. C'est mieux comme ça. À toi maintenant, nounours. Et voilà, c'est fait. Oh, ça n'est pas parti le chocolat. Trop, que fais-tu? Maman, regarde. Nounours a renversé son bol de petit déjeuner. En effet, qu'est-ce qu'il est maladroit ce nounours? Et qu'est-ce qu'il est sale? Il faut le laver. Je vais le mettre dans la machine à laver. Voilà, trop, nounours est tout propre. Nounours! Tu es un peu mouillé. Je vais te sécher. Ça ne sèche pas. Tu vas être bien au soleil. Tu auras chaud. Et tu sécheras vite. Ça va, nounours? Ça ne pince pas trop? Tu sens bon, nounours. Tu sens le propre, tu sens le soleil. C'est beau la neige. Je vais essayer d'attraper un flocon. Oh, il fond dans ma main. Ah! Je sais, je vais faire une boule de neige, ça sera plus facile. C'est doux comme du coton, mais brrr, c'est froid. Ah! Pour se réchauffer, il faut mettre ses moufles. Voilà. Viens, nounours. Maintenant, on va faire de la luge. Tu entends ce drôle de bruit? On dirait que je marche sur du papier froissé. C'est rigolo de marcher dans la neige. Pour faire de la luge, il faut monter tout en haut. Ah, ça glisse! Je m'enfonce! Oh non! C'est tout doux, ça fait pas mal. Tu n'as pas froid, nounours? Là, tu auras chaud. Oh non! Arrête-toi, luge! Bonjour, Trop. Je peux jouer avec toi? Oui, aide-moi à remonter la luge. Merci, Lily. Elle était haute, cette montagne. Maintenant, nous pouvons descendre tous les deux. Prête, Lily? Tu n'as pas peur? On va glisser très vite. J'adore ça. Dépêche-toi.
ne pousse pas assez fort. Tiens-toi bien. Je pousse très fort et je monte sur la luge. Attends-moi, Lily. Tu vas trop vite. C'est bien de faire de la luge. Oh oui, ça y est, je t'ai doublé. Ouais. C'est encore mieux sur les fesses. Encore, encore. Il n'y a pas assez de vagues. Si, regarde. Stop, regarde. Comme il nage bien dans les vagues. Oh oui, il nage très bien. Il nage comme un canard dans l'eau. Oh, j'ai une idée. Et si on faisait de la pluie? De la pluie? Mais comment? Avec le tuyau. Attention, tu me mouilles. Mais trop, tu es déjà tout mouillé. Ah. Toi aussi, t'es toute mouillée. Oh. Arrête, Trotro, arrête de m'arroser. Lily, regarde. Moi aussi, je nage comme un canard. Attends, j'arrive. Oh, et moi, je nage comme un poisson dans l'eau. Et mon poisson rouge, il a peut-être envie de nager avec nous. Poisson rouge. Oui, et il nage comme un poisson dans l'eau. Attention, voici Maurice, le poisson rouge. Allez, nagez, monsieur le poisson rouge. Allez, Maurice, sors de ta maison. Regarde, Lily, comme il nage vite. Oh. Mais où est-il? Je crois qu'il est derrière toi. Oh, oui, il est ici. Oh, non, il nage vers toi, trop. Mais où est-il? Derrière toi, je crois. Non, je ne le vois pas. Il a disparu. C'est bizarre. Trop, Lily, c'est l'heure du goûter. Ah. Viens, Lily, on va goûter. Et Maurice, le poisson rouge? Il s'est peut-être caché sous le canard. Waouh! T'as vu ça? Il nage et il vole. C'est un poisson volant. Mais tu sais, trop. Je crois qu'il est bien mieux dans son bocal. Oui, c'est la maison du poisson rouge.